ALOFA le mai mo mai si Tatou Aiga le nei foi vaenga o le taia fou vi ele tua lona ALOFA malona ngalelei wo mo fai ona Tatou au lia mai foi le nei aso tofi matango fie aso sufa nei asino Aukuso ma o laso fo nei te fasolo ai ma mata taulumanga o le Feiloaiga mai Itumalo nei fasolo i pere ngā luenga o Tatou Road Show lo fasolo i le atunu atoa a talofa atua i le nganga whaaloalo le paia malu maulungo si o Tatou atunu Samoa nei matunu mamau ai meise Itumalo umalava o si o Tatou atunu pele o Samoa ai umanatu o le so o le a whaawawai le savalinga ma le Feiloaiga ma le Itumalo o Vaimauga lua ma Vaimauga tolu awa langa sele o le nei tai au ono le tūlanga o le wha moe o le vaenga wha whai po le ainga o le wha tutu i le tosa mo o tasi sa fofoina mo le Feiloaiga ma le Tatou Aiga langolango i tutuila ma manua ia meise malo Amerika Samoa ia e whaatulo watu i au pa ia sua ma le vai whanua fō mai tūlangi sa o le masala mua ma le launiu na sailua tama le monua tele ma le whalenga fulo le motu to whaleula ia ma la au na mutasi e meise le paia ma le mamalu maualunga o pule matumua ma ainga o lo alalam papa ao i tutuila ma manua o iai le wha moe moe ono le tūlanga o lo iai le lamatia o si o Tatou atunu i le wha mai o le viva po na iwi ai moise fo i le mautonu o tūlanga o lo iai le fituna inga ina nei meane o Tatou wo o se tūlanga tūnga o na iai le o le talitonunga e iai ni a fianga mole Tatou atunu o fituna i fo i tūlanga wha tūla fono ma le talanoanga sa whai wina i le pō na pō ma le Tatou vanga wha whai ina ia mau se tonu ma se tasi i le tūlanga te oto e le wha moe moe sa manatu e wha ai ua tu ina Feiloaiga uma a tu mua ma pule ma ainga tainane le wha i watu ina i tutuila ma manua peitai pa iai o le Tatou Aiga langolango i Amerika Samoa e mai se fo le papa au tutuila ma manua mātou te asuasuatu vai malu i poenga ona ua mātou toe whetūnai me uma e le te tau ona Tatou tau a vea nisi o fufuanga aile o ieise mau tonu ma se tūlanga e whaai u iel nim taup ua toe tasi le tūlanga o le vai aso o le whainga PALOTA ina nei meane ua mātou masii atu ia e whaia nisi o tūlanga e tau fiai le toe fo i mai a ua whautuina e li iloia ma le Tatou au whawhautua whaatula whano ia o le a tolo pō e le cancellinga e tolo pō le Tatou Feiloaiga se ia mae a le lei le whainga whiliwhilinga Samoa o na maua leo le lao Tatou te Feiloaiga e awa tele ia MANUIA le tūlanga o le Tatou whaamoemoe o no le tūlanga lava na ia maua le avanoa Tatou te whesila whaaiai i le pa ia ma le mamalu o Samoa uma o lo lalampa pa au i tutuila ma manua hui o lea o le whaasisilanga lea wa watu ma le nganga whaaloalo Tatou Aiga langolango ia tūmua ma pule ma ainga o lo lalampa pa au i tutuila ma manua ia Tatou Feiloaiga pe a mahea whaamoemoe o le tunu o la taumwhai lava ia aua ni o Tatou whaia nisi o tūlanga e lamati ai le tāpenanga le Tatou Aiga i le whainga PALOTA au mātou whaamoemoe atu ia patila ia ma pō ma tāpo i mai e mai se foi le tatalo ma ula mai le ula au ala whaamoemoe o le Tatou Aiga o lea ua sui e le Tatou fufuanga o le a whaia le Tatou lotu whaafetai tele lotu whaafetai i le atunua atoa le vaenga whaafai whaatuatu i le tusa ma utasi le stona o le ato longo atu le teimi whaatino ai ma le nofoanga i whaiai e whaai uai taulumanga o le Feiloaiga ma Samoa atoa i tūmua nei
O nei o le Feiloaiga ma Vaimauga, Vaimauga lua ma Vaimauga tolu, o na whaai uwaila ia tai ao, ia Vaimauga wha ma whaleata wha. Ia e el tel tununga tatou au langolango ma le Tatou Aiga atol whatutu i le tua Samoa o tasi, toe lava o seanga o na tatou taunu ule o le whatu wha moe moe. Ai whaaftai te talo, whaaftai tapo i mai, o lo manuia me le savalinga a wale wha moe moenga o le Tatou Aiga. Ia, mātou wha maloa tu fo im whaaftai atu le tatou au langolango, i le lalolangi atoa. Whaaftai te talo, whaaftai tapo i mai, whaaftai le ALOFA mai. Ia le wha moe moe, wa mae a tini tau nuu tatou tapenanga uma, Feiloaiga mai Itumalo o le tatou atunu. Vi ia le atua. Ia le atua lo na ALOFA ma lo na ngalelei. A tatou papa a veloa, ne yaso, le la matou sauni atu. Le ua 5 minute te e leitu la e valu. A moe atu loa mo le Itumalo Vaimauga lua, i taitau mesina o lo whapea le atapena i wha moe o le Feiloaiga ma le Itumalo. Matou maila ia i mangiangi i le Vaimauga tolu, ia tapena le whaiunga tai au. Ia, manatu Samoa le avatele i o tō finangalo, mai se foi i le whapito au ngafa Tatou Aiga i tutuila mamanua, e le uma le whai aso o le atua. Ai whaaftai tapo i mai, whaaftai mo mea i lau tō talo, ma lau tō anapongi, wai le MANUIA i whaiva ua le tatou tau mwhainga. Manu te leina le nei aso Samoa, pa ia whaatala le lei, malufa le atunu, tainane, ma malufa le malo. Ia MANUIA le tatou alo atu i fufuanga le nei aso, MANUIA fufuanga uma, whaasoifo ia, mai MANUIA.
mai le mauta lea sua le sunga le whawhenga tāme langi fia foi le patua e atu whai ono la inga sa le pātū ma le mamalu le nofo i tua inga ia fuata e bea le leo whātauā o le tautalanga e bea i whai masui o le fionga mauta lea le fionga tua i atu whai ono sunga le whawhenga ma la inga sa le pātū mātou te Feiloaiga atu ai. Le paia lasi o le vai ka whai le fio lau fionga i le taitai lau fionga lauri le mari atoa. Maro Itumalo. Tani topu le paia lava lea. Le fio aiga e lua. Le aiga sa toa. Le aiga sa mari atoa. Ona nei itu la o tu mate te le tupua i falfatu o mamalu le maota i fatu i al manu o mamalu foi le maota i tapu tauta le maota i lolo niwe o do le afi fio ai tapa au le nu ma foi se a o do le wa to ai tau nu le vaenga fa fai le fatu tua i le tua Samoa wa tasi i lau whanua o le whale Vaimauga. A o le i mamao tele sa mātou tala. I o le tū ama le anga wha Samoa. E au pēa o nau tātou tūlia me tūlia le tatā. Tātou ave le whaasao i amanu wao. E tāpua ia o tō whaiva. O le ala lea, talo atu ma le anganga. Whaaloale lau sunga le whawhenga, lau sunga yese wele. Mo se talo e abatari ai man tātou whōlaunga le nei aso. Ma le anganga whaaloalo. Le mamalu ma le paia ua poto na ua fionga le taitai sui uma o le tātou vaenga whaaupu whai o le fast ma i tātou uma ua poto le nei tae au mata ngō fie le nei wha moe o maia se i o tātou wifo ma tāpuai i le atua tātou pe pese i le pese o le nganga paia pese fitu se fulu ma le fitu a fi o mai ai Yesu e ina fi o mai ua nau te leia te oe o ma tolo tone i Yesu tau wha moe mo le wha aola o le la lola ngine i apu le pea mai se ia so o atu nu e oli te le ai mata a fi o mai e pu le ai
te le ai matou. Ia matou au na tua i mawhaia au fe au ia tupu mawelo malo ia tu talaula ui Yesu ena oe olo matou wha moe mo le wha aula o le la lola ngine ia pule pea mai se ia so atunu e oli te le ai matou tatou whalatalata le tua le talo le tua whawawaue o lo walo mai malo matou whaasanga atu i o whafonga i le nei tae au o se wheso ta unga ua whausia i le alofa ma le alofa muti muti vale umalava o la ua fio a wa o lo alofa lea ua matou malu ai a matou tau mo whainga Fesanga inga sa fea ngai malau vaenga wha upu whai. Lo alofa lea ua mātou mawai le toa fi le mu. Lo alofa o e tai mai e au na nei. Mai lava i le tai se i o lava i le loa loa. Wha apea fo i le nei tū mā loa mai maunga te tele mai lātou uma ua mātou poto poto. Ua mātou fesila whai. Ona o le alofa le ma vae ma le anga le lei o la ua fio. Whaafetai lau puipuinga, whaafetai lau tausinga. O mātou wa aia le maa losi ma le soifua lau le lei u Feiloaiga le nei tae au le fia fia. Ua maua ai le nei e wanoa e whaasoa hai ai e wātau mawhainga. Mole le lei ma le a ngai luma o mātou tangata. Whaafetai a walau e saunia, wal wha mau popoino le nei wha moe moe. Ia maua se maa lama lama ma le sila fia. O le tū maa loma o mātou tangata. Ta pena ina ai se fina ngalo i whai ngā filifili ngalo watu nuu. Whaafetai le tō whāma le moe. A o le poto ma le ata mai o le maa losi wa e li lingi mai. Ua mawhai e ona whausia fuafuanga ma ana batau. Sa lau li liu ai le tō whasa ili. La wāse LUMANA'I MANUIA o Samoa. Whaafetai a wafionga pa ia o le sulu i o mātou vai ma le maa lama i o mātou wala. Vi ia lau fio i lo wanganga pa ia lo mātou fesoa soa ni sili. Silisila mātou whaafetai, so i fua ato o tō whaalia. I le ofo ina mai o Yesu, ke riso lo walopele. O lo walofa e le mawaina ia mātou maua, maola i o manuia. Ai a mata atu nei e o le whaavavau. Mātou te whaalata atu, ai le ialu loa o mātou whaatinonga i le nei asu. Ma e sila fia o mātou a leu ma whaale tonu. Mātou te tau tino fo i mātou i tangata le ato o toa i o luma. O mātou le sāwa vali e tusa ma lau fina ngalo. O e alofa ina i mātou le alofa e sili o na ato o toa. O mātou le whaali atu le alofa isi o mātou uso a tangata. O mātou wa mio wa le tusa ma lau sila whanga pa ia. O mātou le wha maoni. Mātou wha moe moe lo mātou ma losi ma le potu. O mātou le wha lango lango i lau wha sinonga mo i mātou. Le li e le aise isio i mātou. E sao ato atoa i au luma. A ua mātou titalo. Wha ma wha ngalo i mātou tai toatasi. Wha ngalo mātou tai tai. Wha ngalo lo mātou i fonga umanei. I le toto pa i au Yesu ke riso lo mātou a li ima le wha ola. Wha manuia lau o fio le tamā i le wha moe moe. O le wha tua i Samoa o tasi le nei tae au. Mo e sila fia le nau ta inga o mātou loto. Ua mātou la lafo atu i lau o fio. Wha pa ia ma wha manuia. E te fili ma sao nia o mātou tai. A wā le tau aveina o la mātou mālo. Wha manuia na tāpenanga uma. Wha manuia i lātou uma o e ua vema tai. Maua le tō whāma i lau o fio. Wha tupuina le alofa wha maoni o tangata. Ina ia maua manuia mo lo atu nuuma i mātou uma. Wha manuia i lātou uma o lango sua. Wha manuia le tāpua i ngā āina manuu. Ia iai fo i le tō fi le mua la o fio ta mai sauni uninga uma.
musu ina e lo wanganga tai lo wanganga e uai tau mo fainga uma i le manuia mātou langona pea tamā o mea uma wa e whaia ia whai lava lea ma vi inga o lau o fio lo mātou tau mo whai atu whamanuia se o mātou tū mālo ma lo mātou atunu atoa ma lana whainga filifilinga tā penanga le ali pule ma le ofisa o whainga pālota whapea ma tā ngalu uma o whea ngai mo le whainga filifilinga lo atunu ia iai lo toa fi le mu tātou ma lau o fio le nei asu whamamalu au anga le nei o mātou te tālo ia whātasima mana o lilo i o mātou loto o foi nātu. Lau o fio e te whaia mea mātou te manuia ai, au au lava o mātou loto. O no lo suafa Yesu. Amene. O le whaitau ina o a fionga pa ia lo tātou atua. Tusi filifilia mo le nei aso e tusi al whasinonga tusi whaitau aso. Luka. O lona mata upo se fuluma le ono. O ia ngara Fai upu se fulu iwa le tolu tas. O te whaitau ina nisi o fai upu. Whaafafonga ia, o nisi o awhionga pa ia le atua. O le tasi tangata mau oa, ua ofu le ofu pāuli. Ma le ie wawae. Ua tali le leia lava ia i aso uma. O le tasi tangata mativa fo ia ingoa ia la salo. Ta atia ilo no whaitatoa ua lilo i le papala. Ua manao tele ia e ai. I mea na paa uifo le lao ai ale mau oa. Au au mai uli, ua eto i ona papala. Ua o fo ina oti le tangata mativa. O na velea o ia e a ngelu le fatafata o apera amo. Ua oti fo i le mau oa, mau tanu. Ua i se oli, ua whaatau ngā ina, o na te pa e ai lea o ia. Na i loa ma mau atu ia apera amo ma la salo i lona fatafata. Ua langa atu foi o ia ua whai atu, lo tamae, a pera amo, ia e alofa mai a te au mai e awina mai la salo, nā te whafui le tumu o lona tamatama i lima i se vai, e wha malu lu wairo o nei lau whaiva, a wā ua o pua ngā i le mumu o le afi nei, o na whai ane leo a pera amo, lo wata li ie, ia e manatua, na e mauau me le lei lo o langa, na maua fo ia la salo mea leanga. A ole nei, ua wha oli ina o ia, a ua pua ngā ina o e. Wha manuia mai lea li il tātou whaitau ma wha alongolongo ia nā fionga pa ia. Tu maua te lona vihi inga nei ma so umai o le wha vavau. Ma whauwhaunga wha lea nganga. Wha malosi au ma taita ina o le tātou wha moe le suafo le tamā. Le alo ma lea nganga pa ia. Amene. O le manatu au tua le aso le nei atu sama le whaasinonga le tusi whaitau aso. O le mau oa ma la salo. The rich man and Lazarus. Le mau oa ma la salo. Whai mamatua le whai upu e luas fulma le lima. Au manatu wha lea nganga. Whai ane leo aper amolo watali ie. Ia e manatua na e mawau. Mana e mawau mele leilo mo langa. Na maua fo ia la salo mele anga. A o le nei, ua wha o le oli ina ia, la salo. Ha ua pua ngā ina oe, le mau oa. Mau oa ma la salo. A le manatu au tua le vai aso le nei, e tusi whaitau aso. O lau wha mua. O mea e tātou te wha mua, i mea tātou te whaia. I le whaitau le whaata oto le nei. Fōlinga mai, e li lifa le whaata oto le nei a Yesu. O Yesu e ona le whaata oto. E li lifa i le mau oa. Mai whai upe se fulu ma le tolu. O le whaata oto le nei. I le moli maua luka. E nā o le tolu a whai upe a ngai ria la salo. Le tangata mativa. Se fulu whai upe a ngai le mau oa. O le mau oa, o le tangata malosi. Tele lo na malosi. Tele le oa, tele le atamai, ma le poto. I le soifuanga le nei. Tangata foi ua tele lo na fia i mea ua maua le lalolangi. E le o taha uasa na anga sala. E le o upu ia foi a Yesu le tele o ana mea na maua. Le ai. Pau ale mea ua pau le mau oa. Ua au noa ma se alofa.
o whainga ia whaalea tunga. Ua noa ma le alofa. Ua whaatau waalana vaai i le isi uso a tangata. Ua ama lana vaai i le tangata vai ma le mativa. A fua atu la i le tala le nei, e ai le leile mau oa, ma te la ina le tangata mativa, te le mea ai matau mafa i lona a inga. E la e le leile mau oa i ofu taumata, ai le aini lava o le tangata mativa. E ola malolo ina le mau oa, ai papala atoa le tino le mativa. E malu puipuia le mau oa i lona fale, e le ai se mea e malu puipuia ai le tangata mativa, e oa i uli ta solo i le ala. Ua lata ane eto papala o le tangata mativa. O le mau oa ma le mativa sai totonu o le whanua e tasi. O lumo le whaitotoa o le mau oa, o loo taatia ai, la salo le tangata mativa. Peitai, e le ai se feso ta inga le lei i le alofa. Le ai se amana ia po ni upu le lei, ma se whaasanga i ngā alofa i le vā, o le mau oa ua maua le mālosi ma le mativa. E ui ina tele ana mea malo na mālosi, noa ma le alofa. Tele u whai upu wa tā ua i le mau oa, e a ngai i lona pua ngā, ona o lona le alofa. Wa tātou i loa le unga o le tala le nei, wa i ui pua ngā o se oli, le mau oa i lona le alofa. Fo linga mai le whata oto le neia Yesu, e le aise au ngā o le tele o le mālosi, o le o langa le poto, le iloa ma le mamalu, ai mativa i le alofa. Mativa i le ola feso o tai ma le wha mawhana atu. Lua, e le i longa le tangata i le tele o ana mea ma le oa, ma le mālosi. Ai longa le tangata i le lalo langi, a toa ma le langi, ina ua tumu i le alofa. E longa i le tele o lona alofa wha maoni. Tolu, o le fina ngalo o lo tātou matai sili o le langi, ia tātou walo lofa i mea uma ua tātou whai. Tātou walo lofa i lo tātou tausi, i lo tātou mālosi ua tātou maua. Ia amana ia ai isi uso a tangata. Wha, e le fia le keriso i lo tātou le alo lofa atu i isi. I le sila le langi. O le mea lea na to i lalo ai le mau oa ma le tangata mālosi. Ua ia lea lofa i ana whaatinonga. Wa onga fo ia le tala le ia Paulo. O le nei, e tu mau le whaatua ma le whaamoe ma le alofa Korinito. A o mea e tolu. O nā mea e tolu o le sili o nā mea o le alofa lea. Nau ta inga leo le apostolo ia Korinito. Whaatu mawina le alofa o whainga wha lea tua i lo lato wola yasu taitasi. Au le nā tua fo i leo lea tua o le alofa. Mua le Ioane wha whai upo e walu. O se ua lea alofa. Ua le i loa e ia lea tua. A wao lea tua o lea alofa lava ia. O le ino i lo nausu. O loo i le pou liuli o ia. O loo sa vali fo i le pou liuli. E le i loa fo i e ia le mea ngai ai. A ua whaatau wasoina o na mata. Tu sia e taitai o mālo le tau pulenga Peretania. Ina ua whaatoa umalava le tau a tele mua o le lalolangi. Na whai eise tusi na ua lātou mōli mauina le leanga ma le pua ngā o le lalolangi o no taua. Na manatu ai taitai o mālo le tau pulenga. Ia tau fia misa ma whewaiwai inga. Tau fia ai nei pua ngā ma le mautonu o tangata. Whai mai nisi o upo le tusi, o lo mia i le sulu Samoa, te sema tasiiva ono. Ua mātou mauti noa, ua le lava le au ina o tangata, po le poto i mata upu lo loto wha le lalolangi. Po le poto i mata upu wha le malo, po le manuia i le wha putu ngā oa. E ui ina le leia mea poto, le au ina, o le wha putu o oa. Ai lei mawhai o na avea mawha vai tonu, o le manuia o se malo, po o le lalolangi. Pe a wha tua i le malosi o nei mea. E le mawhai o na ausia mea sili o na loloto, sili o na manuia. Se ilonga ua maua enu umalea nganga,
o le finangalo alofa. O le nānganga, o le whea alofani le vā o tangata manu, e ao na whaavaeina i le mana whaalea nganga o le alofa o le atua. Pea o ina talia e tangata le atua o le tamā o tangata uma, ma le finangalo alofa o le atua i le lalolangi. O le a maua i le lalolangi le whaavae moni, e toe teu le le iai le o langa o tangata uma. A toa manuu. Sa inia le pale mia o Kanata, pale mia o Peritania, Australia, South Africa, Newfoundland, ma New Zealand, ina ua fatoa uma le taua mua mua. O le tua lalo lea, ma se fe au fo i lea mo i tātou, whaatua tua Samoa ua tasi. Ia tu mau le feso ta inga le lei, e longa o e i lo walofa. Ia tu mau le fe alofani. Ia tu mau le fe alofani o Samoa. Ia tu mau le nofo le lei o tangata male atu nuu. Ia tātou anavatau. Whaalau i loa ma whainga whaavai o le manuia le nā. O le vā o la salo ma le mauoa, o le whailonga o le vā tangata. Ua le tausia i le alofa. A o le aonga ia tausia i le alofa. Ma le whewha mā whana i teimi uma. O le tātou mālosi anga lea. So se mea tātou te whai, ia iai le alofa ma le toa fi le mu o lea lii. E le i longa i tātou le mālosi po le poto ma lea tamai. E i longa ina ua wha ofu. Fausia i le alofa. Malu pui puia, wha mā whana mai mana nofo wha atasi le toa fi le mu maisi. E i longa i le wha ali atu i upu, ma wha tinonga o le alofa. Wha whetai tele mo le nei wha moe moe. Ma lo le tō wha ma le moe ma natu natu. Pau ale nei o le tua lalo a le tala le lei. Mai tau wina, wha lau i loa i le telo wa enga wha apufai umo nei aso. Ua tele ai le whelaulau wai. Tele le tusi lima ua lafu ai ma upu maso a. Wha atupu ai le vā tangata. Le atangia se alofa. O le whi au leo le tala le lei. E le mawhai ona ausia mea sili ona loloto. Ma sili ona manuia. Se ilonga ua maua e tangata umalea nganga o le finangalo alofa ma le toa fi le mu. Ia tao ama pea. I le alofa i le uso a tangata. E o fo i e lango sua. Ia whai malu o tau whaiwa. Aua ne i umatu. Ai vā ai o tātou tangata mo tātou ainga. O le whi au na o le tala le lei mo i tātou. Ia tātou mana tua le lei, o se whaavai le lei lea pi o na o mai o le tala le lei. E i longa le tangata i whainga ma upu wa tumu i le alofa. O lo tātou manu mā lo le nā. Tātou te pua ngā ina. Tātou te le toa fi le mū pea. Pe i o le mau oai lo na mā losi. Pe a le aise alofa. O le alofa e lava atia ai mea uma. E tu mau ai i le fi le mū ma manuia o le atua. Fai mai upu a Ioane o se alofa i lona uso. Ua tumu o ia i le malama lama. E le ai fo i se mea e tausu ai o ia. E malama lama. E tausia. E iai le atua. A wā o le atua o le alofa. Yesu ke riso lo na alofa na wha mangalo. Na tumu ai le toa fi le mua o na tangata. Le alofa lea i longa i luma o le atua. Na tai pea i le atua. O lava i le whepo ma le sasa. Na o le sa tauro. Whaatino i na pealo na alofa i o na tangata. Na ia whaatasi ma le atua. Ua tātou maua i le ola ma manuia o le atua e whaavavau. Ia manuia tele lau a whionga le taitai. Ma le vaenga wha upwhai o le fast. Wha manuia le atua i taulu manga uma. O le a whea ngai ai. Taitaina le atua lo tau soifua ma le ola. Tupu le tō wha mai le langi. A wā manuia o Samoa. Manuia le tātou tū malo. Manuia Samoa i lana whainga filifilinga. Ona o le alofa e le mawai o Yesu. Amen. O le a tātou pepese i le pese iwa se fulu ma le valu. Pepese tātou i lo tātou watua ina whawhetai i lo tātou
wali olena maliu e whaamama ina i tātou manei ai lo tātou leanga Alleluia Vafetai lota toa tua afa Fetai a Yesu o lota tofa ala e sau ilungai le malo mama lu o e tali tonu I lona lofa aua ua fautu alo tatofa aola mo e salamo ma ua fatu watu Alleluia Fafetai lo tatou atu afa Afetai a Yesu lo tatou Mātou whalongolongo tamā, I lau tala le lei mo I mātou uma. Ina i o mātou mauaile mana, e whaatino ina ailo finanganga. Li lingi o manuia I le nei wha moe moe, ia I ui le vi inga o la ua fio. Tu mau mai le manuia o la ua fio le atua le tamā, le alofa silisili ese o Yesu ke risolo mātou a lima le whaola. Le mafutanga le mo tu sia ma la ua fio ngā ngapaia. Tuli loa ina ai, wha moe moe o le waenga wha au pufai o le wha tua Samoa ua tasi. Tuli loa ina ai, lau wha nau le lalolangi atoa. Nei, maso umai o le wha vavau lava. Amen. Moli atu le whaftaitele lava I lausunga le whawhiangainga I ese lotu wele o le tāpenanga mātango fie o le whaau tau moli mai le langi. O lele o motu le vasa le sui ngā ula ngā I papa. Ma ua le fo iwa te tala mai le au afa mai le langi ala I le whafonga tau moli o le tala sā lea. Na mātou whapea lea, ia o upu lavai, I le tanga lapa le tama, o le ato ngie, a I manu o whaiva, fusi lapa momoli la au I fonga, ma o lea wa tau le tini le whatatou wha moe. Whapea lea o se mātou wha mtalanga, ia
o le alofa e atangia. Lea ua whaafonga mau le fionga le taitaifono ia e tainane fo'i le au malanga nei whaatuatua i le tua sa mo tasi sui whaoriori uma. Ma ua vea le maoso e malama ai le sila ma ia fua le upu le tala e fua fo'i le winga tau ave wha malo whai o le whaiva. Ia, pe leo se mātou wha amtalanga o le atau mawhai atu lo Tatou Aiga. Ia ua fo'i yo whaiva tutofi e peo na iai, vāwhenga iai ma le tātou awhio anga nei, ia vaiala, ia le atau mawhai atu. O le au sunga le taitai o le sauninga ua tapena ina e le tātou taitai fono, ia ma le Tatou Aiga o le whaatuatua le tua sa mo tasi se mea alofa e afe ta la, taitai o le sauninga. E le ta ia I fale, ia le susunga o le whaao fo'i o le kalesia e whakasa ona mātou te mautinoa o lo tausi tutonu o le tātou Itumalo, le susunga ia ene fatu le sa o lau mea alofa le 5 se lau tala. Lo tātou mafuta fo'i ma le susunga I le epikopo aviata e 3 se lau tala. Ia o le la atau whaasolo atu nisi o mea alofa mo le sunga fo'i le tātou taitai o sauninga. Ua alofa mai ia le o talaki o le tātou sui taitai lea mo le sunga le taitai o sauninga e 2 se lau tala. Me alofa lea mo moli mai a mulipola ana rosa ale molio mo lau sunga le taitai o sauninga iese wele 3 se lau tala. Whapea fo'i me alofa mai a to mata nora leota ia mo lau sunga le taitai o sauninga ma to mata nora lo o tau mawhai mailo na sa I le ano a maalua o le Itumalo le na. O moli mai fo'i le mea alofa a le afionga ia tila fono David Hunter o ia lo o whaimasui o sa lenga tasi a le tamalava o le manawha mo lau sunga le taitai o le sauninga e 5 se lau tala. Moli atu fo'i le mea alofa lea mai a vaa o ao salu o le tama fo'i o le 3 se lau mo lau sunga le whawhiangainga. Tolu se lau tala, mo le taitai. Whapea fo'i le mea alofa mai a fiu, whaolatane, Bonifasio Vasa, o lo TAUVA mai I le Itumalo o Palauli lua e 2 se lau tala. Mo le sunga le taitai o le sauninga. Mo le sunga I le epikopo ia aviata, me alofa mai a fiu, whaolatane, Bonifasio e 2 se lau tala. Umoni mai fo'i le me alofa e le afionga le tātou sui taitai fono, le whtalainga ia to e lupe, o molinuku o ne semo, mo le afionga I le toe ina, whatonu, reven, e ne whatu le sā. O le me alofa e 5 se lau tala. Ua tau a mai fo'i e to e lupe pou o ne semo, le 5 se lau tala mo lau susunga le taitai o le sauninga. 5 se lau tala. Mai ato e lupe lava mo le susunga ia semi kueva o le whawhiangainga taulangi o le whakasai mo taa le mea alofa 3 se lau tala.
mai la fionga ia fui mapoao birth on a semo mo le susunga le whaafeangainga le whakasai mo taa se toi whaasao atu. Mai le fionga ia le ulua ia lii fui mapoao birth on a semo. E tolu se lauta lao le sui whaalioli mai lo tufanga mo le tātou whaife au e whakasai mo taa. O momoli mai fo'i le mea alofa e wha se lauta la mai le talainga ia ape le muenga sofara mo le taitai o le sauninga e wha se lauta la. Ua tau au ina mai fo'i e le afionga ia AMIOTONU Roma o le sui whaolioli mai i vaisingano numera tasi le tolu se lauta la mo le taitai o le sauninga tolu se lauta la. Ua alofa mai fo'i le afionga ia tanga loa tele pali pasi poloa o ia lava o le sui whaolioli mai sa nganga wha mo lausunga i taitai o le sauninga tolu se lauta la. Ia ua alofa mai fo'i ia le afionga ia tila fono David Hunter mai sa le ngatasi mo le susunga le whaafenga inga taulangi e whakasa to'o matangi lua se lauta la. Ia me le iei tamo le mangawha e le tasi se pito e anga i tangata uma ua alofa mai fo'i tila fono David Hunter sa le ngatasi mo le susunga le whaafenga inga e whakasa vaipuna lua se lauta la. Mo moli mai fo'i e tui sa mau Fata Ryan mo Reverend Yese o ia fo'i o taitai o sauninga e lua se lauta la. Ua tau au ina mai fo'i e paunga te o motavui paunga mai Vaimauga numera tasi mo le sunga le epikopo e lua se lauta la. Ia, ua toe momoli mai fo'i leisi mea alofa mo lausunga le pikopo mai le afionga ia vui sione i inga o lo si mai lona au mai le Itumalo Vaimauga numera 5 e lua se lauta la. Ia, ono sa'i mai lava toi titi lava uma. O le fo'i ua momoli mai le mea alofa mai le whetalainga ia masina lupe, makesi, mai le whanga mwhale se la mo le susunga i le whaife au e whakasato matangi e lua se lauta la. Ia ua tau au ina mai fo'i le lua se lauta la mai tātou sui whaolioli, TAMALETA, mo le sunga le epikopo aviata e lua se lauta la. Ua to ia fo'i le tātou laulau nei i se mea alofa mai la fionga i le tātou taitai sunga i le lauli le mali atoa ma siona whalitua tūpea le mea alofa i lima se lauta la mo le sunga le taitai o le sauninga. Me alofa lava mai a lauli le mali atoa ma tūpea mo le sunga le taitai fono ene fatu le sa e lima se lauta la. Ia, le paia o le tātou Itumalo ua whaingoina o Vaimauga lua. O le paia lava lea o le afioanga e fio ai lau afionga le matua tu whai ono. Ma ua mātou mai tau le lei e tusa fo'i ma le tātou Feiloaiga na mamoli atu ai ia le sui whaolioli. O lau afionga o le tula fale ali i o wae fale se fulu iai le lumuenga e fale fitu ai ia lufi tō whinga le tupu o whonoti. Le fo ia fio ai le afionga ia asi ma pātū ia o tama e wha sao le ngata i taupo toota e wha pia fo i lalo ni we
Ia o le fo'i fio ai le usoli. Ai pola pui pui e lau whetalainga manongi a manu whapea tamapa. Ia e tainane le nofo i tu ainga ia fuata whapea le ngafa. Ia e tamapua e mamalu mai oe le atanga whapea foi le atanga. Ia i le mātou tel tonunga ua malu maunu le tupua tau ave i fale fatunei. I fale fatunei e afi fio ai a inga ia. Le fo i e wha sao ma wha epa le sunga i wha whenga inga taulangi. Le ana momoli ina le tātou whainga tapua inga. Ia e tainane leo e toto uli. Ia wha pē fo i le mamalu o le tātou Itumalo i ona to'o ese. Ia e tainane wha le tua matausi. Ia wha pē fo i sa awao matamaitai. Ia e tainane le malosi o le Itumalo o Vaimauga lua. Wha pē leo se mātou tala. La lafo atu ia i le ava ma le mingao, tu sa foi matu maanga e masania i Samoa, ia ua foi ia la utou ava fatali. Ua whamalo wanganga talai lau sunga sale aula. O lea ua whafonga manino, le pa ia le maotarea, ai meise sa mo poto i whaato i ale manu lalo niwe whapea fo i tapo taota moni atu lenga ngale whaafitai i la o tau whaaloalonga ai meise o perenga o whaadia au na tutofia le tua i tutonu o vai ala nei ma le nuu o le whaiponu o tu ia maanga le au whaatua tua i whaatilo lau mea uma whaasiu mata le tau tua ia au whainga luenga to tofia le tua wala tau ia lo li po ina mata talo moa tatou whaiwalo filima o le mātou te talo i whapena na toi whaatumu e le tua lo o tau maau anga le lei le tua i le awhea o le whale Vaimauga i la o tau waenga whaiwhaaketai manatu mai o le amanaia ese le taua Whakatai. Al tanu nei. Na o, si tamu whai atu fuata. Le maotarea. Fuata. Mamroni a manu. I se ava oso o le tō whai ngā malanga. Au mai e, tatou ava. Paia o le kupua ma le lauai, le ua whekalai ngan kua, mangongi a maku. A o le mawhaenga, a le mare koa ma le kui mangua. O nisi la kala le whale Vaimauga. Whai mai le kala le kui mangua le mare koa. O leo le au whai le moksa. A whai e whaki se singa le nganu. Ai fo lau mai ai magi kaume o ngā kaume lea kaume sika pa i o le kupua ma le lau ai kako le kaururu whau o sa kuala ngā komi sui ai le a samo le afu whalongo ai a le kau e le fuifue kako le whaunganganga le lino mai awa ka sisi magai ai le malai o le kangifa ai a le moku koa ma le whakua ma. Kako le whauna le kuia kua. Ale leo le singago. Ai whaitaka, leo lo ula, kaka me kua kau whaka. Kau ni wake, saili se apa o le so. Ai whaka, o le so. O whea whakarolo ai ai le akumu. Ai le mamanua, le kia kawe, le kosino, le kua ma le lawai. Mai fala. Ka kungu o le foi polu. Fuaka ma kanga ma kanga ia mo mai. Se ka ku ava wal so. Ja, mai. Ka kiel fala kas.
Ya. O le vanga ngofo ngā le kausinga o le foi polu. A langa o le Vaimauga lua le ngai. O le Itumalo. Maka wafe aku I kako piko ngu. Kako amaka aku I Vaipunga. Ya. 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 Aki mai maunga. O JENSEN le fa wa keriso. Ya bene. E soma le fa mo. Vai no. Kai, Vaipunga. Kako o aku le. Kako piko ngu I le vili. Ya, ka wa mai le ava le vili. Kako piko ngu I ko makagi. O ko makagi. Ya. Kako o mai vai vasakai. Langa le malai nga vasa ai le kawa le koa. Ya ku faiongo. Vai vasakai. Fafikai. Kai le mawava. Kako o I le sai vai vasauka makanga o leia. Ya. Kai. Sunga kai fongo vai vasauka. Kanga o leia. Ia le maunga. Mai. Ya, le wa mapu mai ava le ngofo akula. Sanganga le Vaimauga e. Sanganga le ailawa e. Sanganga le palalawa e. O faleongo le akinganga. Langa le I le fuakaunganga. Faleaka malengafa. La langa kila. Ava o kupu makamali makula ko le Itumalo. Lauli. Sawi nga alu I falefaku. Aami le ava o le kua. Ifakalainga ya mangongi ya mangu o len kai kao le Itumalo. Ye mopoli mai. Lauli. Sawi nga alu I kapokoka. Sulua mai. Aami le ava le ipu mafama kusinga. Le fionga le sao ya paku faiku. Pai o kapokoka o isi moka. Awari pai o luka kungu. Ia o le kapuai mai maoka. Ia le fionga le sao ya pakulauka. Ya muri maia. O ngā ava mwha makusenga. Le fionga le sao. Ya se ava wa le fionga le sao ya pakupanyaki. O le ngofo le ngu ma le foi polu ma le kausinga. Lauli. Sawi ngā alu I lalungi we. Kawa o mai se ava. Awa le fio le fionga le awe le marikoa. Le fionga ya ati. Fako ia le manguwe. Le kupu le Itumalo. O le ua falang mawave o le whangapambua. Lau o fionga I le makua langa o le makua leo le Itumalo. O le whare Vaimauga. A maka I fusi whangua kangu uru mkoa kua msingave makua fatfak. Le ai whasa o sao lau fionga le makua. Lau o fionga kufayongo ngi o folau lauli. A langa leo kele le ava lea. Whamaku singa I maoka ma le kupua ma le lau ai. A ama le ava leipu. Le fionga le makua ya kufayongo. O le kama kumbua. E fiku ai lufi. Vanu ai kusambau ma umakagi. Fale se fulu ai lo lubenga e fale fa vaka. Ya. Ngaku le la se aku yo la ka ku falava. La fikalenga le fulava. Se malule I la muko le ngai ka fau sa u le nga. La ngor ku pua ma le lau ai o le Vaimauga. Ya, ele ka ele pisi ai ses. O le ava le nga ye so le ka ko Feiloaiga
Malanganga I kumu le whaloaro. Test. Awa! Ia ile ka ofi whakua masanga. Whai mai a momolo le poloku mangaia le mali koa I malie ma vai koe lau. Whakaka I le vau pipi. Ae sungu I mai e au makangi ma le koa fiku I whalfaku. O kua o malie ma vai koe lau. A kaungu le poloku mangaia o ngā whemori ka I lea e kamale ka. Ia asi ma paku ma kufayongo. Ma ila ua ngā kai. Ya fuaka. A kasi. Le fingangalo. O ngā whawhale paunga lea. Whai mai le mau a uma o ngā whawhale paunga. O ngā momoli leo le iku ngā leiloa a wā ai ngai lua. Ma le ngofu a kula I vi maunga. Kula unga ia le awa ngā ku papa I whako ia le mangu. O le maoka e fio ai ko whaiongo o le makua o le kama kau kumua. Ua unga o longa ise le kau ki susua ma le whalewai. Whai mai a whale iwa le uru moenga. E whale se fulu ia ke oe koko. O maunga ma malai o le wawau. A fiku pou o le whale o le maria koa. E walu ia ke oe koko o malie ma vai ko lau. A kolu sa kongu mafongo. E wha ia ke oe koko o siu lepa ma kongo mau. A ongo koko I lalo ngā fufua I lupi lupi. Whai mai e fiku ia ke oe koko. Lalo ngā fufua. A wakua uso wakua I o wakua. A kua ngā whai ngā a kua ngā whauongo a kua ngā le kongu. Kula unga le ava, nga leo ai le maoka I kapu o koka. O le maoka e fio yasi. O le siapo lau kele le malikoa. O le lau luaifi, ma le lau ki nga lau le lei. Kula unga le ava, nga leo ai le maoka I lalongi we. O le maoka e ai yasi. Nga le mali e koa kaula papa. Whai mai o le maoka ngā uru ai kari ai. Ai a wā le maoka I whale pau. A o le kei ngā kukasi. Kulonga le malae I whale whaku. O kua o malia ma vai ko lau. Kulonga la o ai whakalai. Nua le makaifi ma pai pai kele. Wai lau o ngakai ma le ngofo I kua inga ia fuaka. O lea e aku le fionga le kai kai fongo. Sunga le lauli ale male toa. Ionga le fonga whekalai. E mai ser kua au ma fuamaru ale mai anga whau whai. Patu tua I le tua Samoa ua tasi. E ale kalanga sa leo I whasi singa o le kala le lei. Ma kupo le Itumalo. Pai ia leo a kiki kongoa. I whale whako kua malia ma vai ko lau. Ia la vai a ua ainga malako kama malako wainga. Le usonga ku mua mapule, wau malaka ua inga le kai ma le vau fonki. Kai ngange a inga o le whare se fulu ma le moku saa. Whasuanga makama makua whakui makoko. Sua ma le vai whangua fafo mai kulangi ku au malaka ua. Sa ole ma le lau ngiu nga sa e lua. A fifio maupu. Kama le mangua kele whakui makoko. La au ngā mokasi. A o sei maka ngofie. E mongi ai upu e whai ele gei. Ua kepa kau mesinga awa ua maka ngofie le pesir whainga. O vai maunga lua foi. E ka mau ainga le au whakupesi. Ke manga kua upu o le pesi a sikasi o maunga nganga o le kako I kumalo. Mai uke manga kua ka e vanga e ka ape I le kafa waka. Ke kuku e whakari lau pasi. O le fesili le ngā. Le asa ka kalo le fionga ile. Kai o le mahenga whai.
I le poa ko ai o le kafa o ka mama ka ufa ka kali le kua. Vai maunga lua o afe ea. A o le kai a o ngai leo ka ka ofisile fai leo ka ufa alo ma o lunga lea. O umanga kua leo upu ali. Fe kau I kongu anga mau I ele ngei. O te mana tua le nuu o tau mesina. I le susulu fa lao le masina. Na e tango mai ai u watu lo lima. Ua tau nuu tia le tafe ngainga. Le tafe ngainga le uosi le tae le nei. Vai maunga lua. Mangalo ia le. Lava ngai sale murianga. Ai se ive lo kongu le kau kulunga. Kolonga. Mau kaukala le faa alo mau. Lunga lea ua ko ia ia uli kiki lava koa. O ava o ipu o ava o ava. O ava o le li kayao. Kalanga saa fasi singa le kala le. Aya kupu. Kapa au o le kumalo. Ava o le usu faa alo. Ava o le usu alele. O ava ele soonga suakia ele soonga kala. A ua maa ua lunga le ngayasu ma le faa moe moe. O nga o loko faa alo maa o lunga. Mangaku langa leo vivela mai le la. Ia sila lofi sila lea. Sila nga kongu mai. Lau fionga al kai fongo. E mei siole. Vai nga fai kukua ile kua sa mau kasi. Da fai aku fa makalanga kuso al fa alo ma urunga wa lumang. Se fulu lu pesinga. Se fulu la kasi. Se fulu maki mai vasa. Kolu se fulu ava aku ngase wa mango fa alali lei. Aole malai. Ia wa ko kingol kamba nga moi le anga ma walava makoel fa so afiu. Kulai se umanga. Kakau ar falo alo ye kau ar falo alo. Mua me mkau kswa. Ava leo leipu. Awale sungal kai or sanginga. Ava leo leipu awale sungai apiso paviata. Desi fa fengainga. Le maua falo alo le fionga le tetifono le fakasa. Alisia wao ava le leipu fionga en fatu te fono wao le fakasa ava le leipu walo fionga kupo le kumalo fionga tfayono ava le leipu walo fionga paku mai sol mau lunga le ainga sapaku kau se lau kamaya fomo mai fio kama ula le ale ava le ipo wale fio ngala oi oyas ava le ipo wale fio ngal kuwa mong yamang ava le ipo wale usu falo alo ma le usu alele pa ia le kumalo dia la au lo falo alo ava le ipo wale fio ngal kai fongo le sunga la uli al male toa ava le ipo wale fio ngal fongo al fondo Dongo fitalai di sungai apali. Ava le leipo wale fionga le suite tai. Fionga ya leo talaki. Aing sa imtunai. Ava le leipo wale fionga le suite telefono. Le fionga ya tolupe. Ava le leipo wale fionga le suite fitalai. Awa pau. O le sunga le tuilepa. Le alo le malitoa. Ava le leipo wale fionga le tiakontoina. O le vaenga ngi e kele pulou.
Nga ia seu, se ua muri fasitoma. Ava le ipo wale fionga tanga lokele. Sile mai le kumalo wa wa fa loloi. Ko urukai o vai nga fa fa yo ila ko ngasa nga suol kayao. Ava le ipo wale fionga ke uloa. Fionga ya muri pola nga losa. O le kama ikai ko kasi ngai filo le ama kanga fo. Avale le ipu a wala ko lupe nga fa ia mai le fui. Fala la foi luma wal filinga le ku. Yo nga kamaleka. Ngamua. Ili kau failu. Le anga o le fofonga ngamua. Ai aka ko sanga i foi lunga malai ngi. Paula le me ese ka ua. Langa ile ka de o le fu ya o en ka e tama ula le usu marka ko pesena ula ana sui na o tau salalava hey hey fafitai da ba molia fafitai falalo ua fafitai le sufi ava ila ftalainga fuata ia le fo iwa fetalai ava ia le ftalainga ia fiu ia le lava ua tongtongi whamatai ua tau lava lo tatou whamoemoe ia au leua tapena ina lo tatou ainga ia le mea alofa lea au wala o tau ava whatali e lua afe tala o le alo e toe sofaina le uma fela fuai. Ina nei faita wina lava ita i taimalolo. O le au le talaina fo ila le ulu fatunga ina nei to atama i tufunga uli. Ia e tainane fo ila mutu e ou le fausanga. Ai o le au tapa ia le to lau se yangi maia se fisanga. Se i momoli le imoa matatala le lua tonga ali. Awa o lea sa au afa ile malai filongia awa le fa lele nga fulu ale tatou ainga o le fa tua ile tua Samoa tasi fa peleo se matou fa talanga le Itumalo i ona tupu mae ia tainane fo i ona pona tetele i fale upolunga ia fa pe fo ile mamalu ese o le Itumalo atonu o le utelea o le tatou sila fa inga se itala tala atu ele kionga le taitaifono le sunga la ule le mali atoa ia le mafua anga o le matou utuvai nei lea la tala ia le lua tonga ali ina ia manino la atu whafonga ia matatou whasoa ina ia lava fo ini fisili manitali ia ua le tatou whaafsanga inga lo tatou ainga tua ile tua Samoa tasi lau fionga fio maya tala mai au sumaya lau sunga la ule le mali atoa ya mai se pati tele na le tatou wafia pale pati nei pati bai Mali pulele tama wa matoma waimele o yama to otuma leo
Ia alo maliela I o le telingo le sua. Ia mawhaasolo po le talame o le tātou tae ma le aso. Fiu. Awa ke koe koa le pese le ula le ipa e le iro uma. E se al kako mang koru le I sa le longa. E se al kako mang whale ngei. Al kako mang whale ngei ke iau le roa se mea le roa se ngaka. Kamo palu malvaenga. E sa wase si se kau kukua kul piko le fua leo ke fi kirkiro ke akufai ongo fa mulmole. James, kau kule kiki a ke fi loa kul fa whenga inga male. A talo fatu le nanga fa alo, tato Itumalo Vaimauga sifo, sa mawhainga, pai o topu matamali, whalau polu o tofinga. Tai nane le fio whatupu o lau sunga le whawhenga taulangi. Whapea whawhenga taulangi uma o tātou le mafuta le nei aso alo iai le lātou tapo inga. Whatalofa atu foi le pai o le tātou Itumalo. O leo wa maea o na whalangi ma whalope ma whafola le whalo le tae o malaso. Ngongi a manu mfuata ia leo whetala iatu sa le aula. Pale whea ngai a wale tātou whesir whainga le so whatalofa le tātou Itumalo. Tai le tua. Bawa nei lau lau tā ua tātou te whesila whai I le langi ma le soifua lau le lei. Ta whae ono. E whaapito au ngawha sa mātou tala I le tai au ma le aso. Wa le aso na moe mana tunatu iai. Ma moe ala ala, ma moe whangu whangu. Po a whea se tai au whapenei. La mamoli ma iai le tō whai la wafionga le matua o le Itumalo. Aisa, wa mawaya tu basa o whainga whirwhiringa I tausanga o taa. Ta mato mata I tū ma mai tau aisa. O le whale Vaimauga I whesiri iai le tō wha Samoa. Peitai, sa le maua se avanoa tātou te whesira whai le lei ai. Ma whai se upu ma se tala e ala I upu whai o malo. E mamori le nganga whaaftai. I le tō wha ua e le tātou Itumalo. O le so. Ea o le whato a whai e le tātou whengainga. Alo ia. Ina ua whina ngalo e mamori alo ia mai tamaleta. I le tātou wa ingo le whato tua I le tua sa mautasi. E uia ina base tātou e upu whai o malo. Aina o le lua ava enga sa whawai o tātou mātua. Vaimauga I sae, Vaimauga I sipo. Whawai papa le nao e na osi e asa na sua le tai ao wau whai o malo. I le nei tai ao e mamori le nganga whaaftai. Asim patu. Tai nane marongi a manu. Fuata ma le nofo I tuainga. Ona o la o tau tua malo. E le whangalo. Le tau tua o tātou matua. O e nā saina le ngasua le tai ao. Whawao whapo ai le tai ao le nei. O leo tātou lau lua whesiri whai le mātango fia o tau mesina. A tātou mata I tū le lofanga le lei wha au pēo le tua. Mo le tātou Itumalo. E le mawhai na whai tau lia le afumalingi mo le afutoto. Le la savali e fitus ful tau sanga le malotu to tasi o Samoa. A e peo le pi mata te tele I a Samoa. E peo le susulu mu tini o le la. Lau tau mātongi ma lau tau tua wao. A wāle tau tua ino le tātou whainga malo.
O lau tau tua fo i sose vaenga. I le ati na ina, i whakeu siano. I ta alonga. Male whamata o fia ina o Samoa, i sose a wala, msose ati nae. I le ta wiso ina lau tau fatua inga tausi. Whale Vaimauga. Pine mata te tele le nei o lotu mau. Aisea, ele fau. Te whai ono o welele. Na iei le papa lea. Lea watua iei whai mai o le papa i ngala. Papa matala. Lea walaina ai mea bella le atunu. Le lava i fole i fuiniu le lapa e ala i o to whaiba alo filimba. Tai aole nei. O lea watu e matala le papa. Tato i Itumalo, tato te leo masasalo. Awa o no fo inga ma le taimini nei upi whai o malo. O taimi o wha manuianga. Tato te le to e o masasalo voi. Aisea, sa le leina ta pene o tatou matua le whaavaya tatou te sava vali e mo le LUMANA'I.